Sawlen, voilà, dɣa akkagi tura akya i d-iwweḍ lexbar-agi yesseḥzanen, yiwen uneɣmas, un journaliste, Saɛid Smaɛil, tessnem-t, bla ccek, Saɛid Smaɛil, iwweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, voilà, akka d-tettwalim dakini di tteswira-yakini, iwweḍ-aɣ-id, tura i d-iwweḍ lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi Saɛid Smaɛil, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, surfet-iyi kan ad d-awiɣ quelques éléments d'information ɣef net, donc yewweḍ, netta ilul deg useggas n 1938, di tama n Draɛ Ben Xedda, rrif n temdint n Tizi Uzzu. D yiwen uneɣmas aqdim, les journalistes, aneɣmas aqdim dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yebda deg useggas 1960 di ṛṛadyu, tella imir Ṛṛadyu Ǧerǧera waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd, bien sûr, Saɛid Smaɛil yexdem aṭas ḥwayeǧ, cfiɣ kan yerza même ar Lubnan asmi tekker lgirra dinna, yexdem même comme reporter de guerre, ma nezmer ad t-nsemmi akkagi. Yesɛedda surtout, bien sûr, le parcours-ines deg uɣmis Lmuǧahed, dakini di Tizi Uzzu, comme correspondant Lmuǧahed, dakini yexdem une carrière n 30 iseggasen à peu près, dakini, donc, ɛla ḥsab ayen i d-tewwi fell-as ass-akini ṛṛadyu n Tizi Uzzu, waḥed n 40 dqayeq akini i d-tessufeɣ yiwen n hommage i d-tewwi fell-as. Donc, surfet-iyi, ttawiɣ-d les éléments akini. Bien sûr, ad nuɣal ɣef le parcours-ines tameddit akini, ad d-nawi fell-as, donc, voilà, yessufeɣ-d, bien sûr, yiwen uroman imi qqaren Le Crépuscule des anges. Voilà, yessufeɣ-d diɣenni des témoignages, un essai, voilà, L'Empire des démons, La vengeance des mal-aimés et L'île du diable, Mémoire torturée, voilà, Délit de survie, d idlisen akk i t-id-yessufeɣ d Saɛid Smaɛil, ad t-yerḥem Rebbi. Ad nuɣal tameddit akini, bien sûr, ɣef le parcours-ines, ɣef wayen i d-yeǧǧa diɣenni, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ara nawi, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ.